Este es un oficio muy antiguo, es un oficio desde que el cine existe. Cuando tú ruedas una serie o una película, a lo largo del tiempo pues la querrás vender fuera, al extranjero. Y esa serie habrá que doblarla. Todo lo que se ha rodado, los sonidos que hay alrededor de los personajes suelen perderse, ¿no? Necesitan una banda de sonidos limpia, sin diálogo, para poder doblarla. Por otro lado también, todos los sonidos que el micrófono de sonido directo no ha podido captar, nosotros nos ocupamos de reforzarlos. Nosotros siempre seguimos una imagen para sincronizar con la imagen, pero en este caso, que es como pues es una cosa similar a la radio, pues tienes que ir oyendo los diálogos y en función de lo que oigas de los diálogos y el sonido que oigas de referencia, pues tú ya vas concretando y haciendo pasos o movimientos. Yo siempre empiezo haciendo todos los pasos de la secuencia. Luego, después de los pasos, hacemos el sonido de los ropajes, los movimientos de los personajes y luego ya los objetos concretos que muevan. Subida de escaleras, bajada de escaleras, caída de cuerpo, unas simples cadenas, caballos, un ambiente de bar, por ejemplo.